kasih. Saya berbicara mengatasnamakan seluruh teman-teman diaspora, keluarga besar Malaka yang ada di luar. Menitip pesan bahwa tanggal 9 Desember itu adalah hari kemerdekaan masyarakat Malaka. Ada kata bijak, jangan pernah kita teriak merdeka kalau kita masih takut dengan penguasa. Jangan pernah berteriak merdeka kalau kita masih diintimidasi. Jangan pernah teriak merdeka kalau kita masih takut akan sesuatu yang tidak bisa kita manfaatkan bersama. Keadilan, kebersamaan, kita masyarakat harus memiliki hak yang sama. Bukan untuk orang-orang itu saja atau kelompok mereka punya. Kita juga harus memiliki hak yang sama. Contoh nu'u dalan ne'e, musti hatama no ida-ne'e mai. Keta halo hakoer iha sira ba de'it. Ita mai. Ita-nia ema Malaka ka lae? Makanya semua hak itu harus sama, sehingga tercapai itu ema rakyat Pancasila no lima sila ne'e. Sila kelima ne'e keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Makanya iha Malaka Pos harus keadilan sosial itu harus ditegakkan, sehingga semua masyarakat Malaka harus memiliki hak yang sama, menikmati hak yang sama. Keta ema mai tuntut loos hak ita ka kewajiban ne'e, sira la ralo ba ita. Ita fó ba, tapi ita husu sira ke hein lai emi ke, hein lai. Emi uluk la hili ami. Percuma. Betul, betul. La nonook pembangunan saida, 5 tahun ne'e mamuk. Makanya ami bele tun iha rai ita ka, mai ka, iha uma ami ka, ami mai, ami dukung Bapa Simon no Kinta Olin, Bodik, Haliku ita hotu-hotu iha Reinu Malaka ne'e. Bele ka lae, ita dukung ka Kim no Bapa Simon la. Yang terhormat Bapa Simon, Bapa Kinta Olin, Bapa Ama Fukun, Ina Fukun, Bapa Mama hotu-hotu, maun-alin feto no mane. Ha'u kebetulan iha rai balu ba ami ema percaya ba Ketua Tim Sakti seluruh diaspora. Jadi ami mak iha perantau ba ne'e hotu-hotu ami ema perantau bele dukung Bapa Simon. Nune'e emi iha rai ita ne'e mai ita dukung Bapa Simon no Kaka Kim. Tanggal 9 Desember ha'u rona iha ne'e ba dukung hotu. Tapi tanggal 9 Desember ha'u mak keliling iha ne'e mai ha'u haree cek hosi TPS ba TPS menang ka lae. Baik. Ohin yel-yel terakhir nia 9 Desember merdeka. Berarti kalau mau merdeka kita harus sama-sama berjuang. Jangan kita tinggalkan Bapak Simon dan Kaka Kim berjuang sendiri. Ita hotu-hotu sama-sama berjuang. Bodik kemerdekaan ita ka. Ami hosi rai balu mai, ami rona, ami iha ne'ebá to'os. Nia fatin ami kria, to'os ami iha ne'ebá, tapi rai ami ka rai Malaka. No hai ida mak bele larang ami ema diaspora fila hikas iha rai ami ka. Tidak ada satu pun, siapa pun yang melarang kami anak Malaka untuk pulang. Karena Malaka adalah rumah induk kami. Kami berdiri di sini, kami berjuang bersama di rai balu ba. Kami berjuang bukan untuk kepentingan orang-orang tertentu atau kelompok tertentu, tapi kami berjuang bersama untuk kemerdekaan rai Malaka, kesejahteraan masyarakat, keluarga ita hotu-hotu. Ha'u ka kes bodik rai Malaka, ha'u tanis.